thuto eo re bileng le yona bekeng ena e fetileng. Mme jwalo ka matsatsing a mang, thuto ena re a e hatisa, le tla e fumana, le tla e fetisetsa ho ba bang bao le nang le dihlopha tsa Facebook le tsa tsapo le bona hape le tla e qoqa le bona, hobane ho molemong wa bohle ho etsa jwalo. Modimo o entseng lefatshe le tsohle tse ho lona, e leng ena morena wa lehodimo le wa lefatshe, o keke wa aha ditempeleng tse entsweng ka matsoho, ha o sebeletswe ke batho ka matsoho, jwalo ka hoja o hloka letho, kante ke ona o fang bohle bophelo le phefumoloho le dintho tsohle. Ha re etsa dintho tsena tseo re di etsang, re etsetsa Modimo, re a nehela kerekeng, re ntsha boshome kerekeng, re a bina, re aha meaho, re etsa dintho tse re di etsang. Hantle hono ke ho mo kgumamela, ha se hobane Modimo a ena le bohloki ba letho, ke ho bontsha fela hore re leboha Modimo ka seo a re entseditseng sona, ka hore ebe o re bopile, ka hore ebe o re file bophelo, mme ka ho etsa jwalo re etsa tsona dintho tseno, e leng hore ha o hana ho bina kerekeng, ha o lofa kereke, ha o sa sebeletse ka hara kereke, o sa etse dintho tse etsuwang ke ba bang, ke ho bolela hore o soma Modimo. Re mona kerekeng ha se ngakeng, ha se moo motho a tlang hobaneng a ena le ditsietsi tsa bophelo ba hae, jwale a tlilo batla ho phekolwa. Batho ba batlang ho phekolwa ba ye dingakeng kwana, ba o lefa teng, ba phekolwe. Hobane kerekeng mona ha Modimo a le etseditse ka mohau, ha o fodile o kgutlela tsona nthong tseno tse ileng tsa o bakela le ona mathata ano. Mona re tla teng hobaneng e le sebakeng seo re utlwang lentswe la Modimo, lentswe la Modimo le re kgalemang ho etsa dibeng ba rona. Ha re ipoletse dibe tsa rona ka tiyo ka nnete ho Modimo ka pela phutheho le bohle ba teng, Modimo o re tshwarelang dibe tsa rona o bile o a re fodisa. Re ile ra rutwa hangata, le rona ra ithuta hangata hore ho na le nako eo Morena Jesu e neng e re ha motho a na le bothata, e be hore fela ho yena dibe tsa hao dibe tsa hao di tshwaretswe, ebe motho eo o a fola. E monyana e ne re ha a fodisitswe ka letsoho la Morena Jesu, ebe Morena Jesu o re o se hlole o etsa sebe, hore se sebe ho feta sena se tle se seke sa ho etsahala. Ke ona mabaka a rona a ho tla kerekeng mona, baratuwa ba ka, mme re tshwanela hore re ithute lentswe la Modimo, re le utlwisise ka moo le leng ka teng. Na ya utlwahala taba eo? Na ya utlwahala? Ke rata ha ya rajwa ka Sesotho ho thwe ya utlwahala. Ena ya amen, ke bone ka re motho ehlile o bua fela. Modimo o entse mefuta yohle ya batho ka madi a le mang ho aha sebakeng sa lefatshe lohle, o laetse mehla e laotsweng ke ona le meedi ya ho aha ha bona. Ke ntlha ya bobedi ya ditaba tsena tseo re di balang, hore re le batho, re le Basotho, re arohane ka diboko tsa rona. Modimo o entse hore re be ntho e le nngwe ka madi, re na le madi a tshwanang. Modimo o re file madi a tshwanang le madi a ma-China, le madi a tshwanang le a makgowa, le a tshwanang a mefuta e meng ya lefatshe. Madi ana ao Modimo o re fileng ona, a na le dihlopha tse bolelwang ke dingaka le baoki, ke bo eng, a mangata ha ke di tsebe hantle dihlopha tseno, ke tseba o fela.
ba di tsebang dihlopha tsa madi ke bomang ba ke ba re thuse. Ho na le A positive, ho na le A ikemetseng e le jwang. Hape ho na le AB, hape le O negative. Alphabet kaofela jwale ke positive ke negative. Motho o tshwana le koloi le betiri ya koloi. Betiri ya koloi e na le positive le negative. Ditaba tseno tse bolelwang tseo ke bolelwang hore alphabet kaofela e teng ho makgolokwe, ho ba Taung, ho ba Siya, e teng ho Maburu, e teng ho Mapotokisi, e teng ho Machina le mefuta ena e meng kaofela. Batho bophelong ba bona ba teng lefatsheng mona kaofela ba na le lefu le leng le tshwanang kaofela ha bona, le bitswa phallo ya madi. Batho kaofela ba na le phallo ya madi, o sa tsotelle boemo ba hae hore na kapa kwa setjhaba se feng. O na le phallo ya madi e hodimo kapa phallo ya madi e kae kapa e tlase. Kaofela re na le mafu ano a jwalo, phallo e hodimo, phallo e tlase. Kaofela ha rona re bolellwa hore lefu la phallo ya madi ha le phekolehe, le ya kokobetse, hobane madi a rona a jwang a tshwana. Modimo o re entse ka madi a tshwanang, e leng hore re mpa re fapana fela ka dibopeho, ka lebala le ka dipuo fela. Rona le Machina le bang re batho ba le bang ho Modimo haeba re dumela Modimo, hobane lentswe la Modimo le re ke Modimo o entseng hore ho be jwalo. Batho ba bang ba re Modimo ha o, tjhe, ba re Modimo ha o, ha ke kene ditaba tsa bona. Nna ke ya ka tsa ba dumelang Modimo, e leng ba tlile mona kerekeng ya setjhaba sa Modimo, Apostolic Church in Zion, mme re dumela Modimo re sa kganane, hobane lentswe la Modimo le re o teng ebile ke ena moetsi wa tsohle tse teng. Akere ka ta utlwa taba magwana mo. Magwana ke a mang? Ha se ya Satane, Satane ha ana marwana. Ntho e Satane a nang le yona ke thokolosi fela. Wa bona ya buang ka thokolosi yana he, ehlile o na le ke ntho tsa Satane. Empa lerwana lona ke la Modimo. Nuha yona ke ya mang? Ntle le ena e bonwang ke lona fela e bitswang kganyapa. O bona ena e bitswang kganyapa yona se ya Modimo. Kganyapa se ya Modimo hobane e bonwa ke motho eno ya e bonang fela le mong. Akere ya Modimo e tsamaya hodimo mona, ha e le kgolo e bitswa phare, e bitswa pipe. Ha e le kotsi jwale di tla fapana ka dibaka. Natalamane e tumileng haholo ka bokotsi e tla bitswa mamba. Akere Lesotho mona ke a kgola e kotsi ho feta tse ding ke marabe kapa ke qwana, ke tsebe na ke efeng. Oh, ntate Mokono hore ke qwana. Dibaka ka ho fapakana jwale di tla ba le dinoha tse kotsi ka ho fapakana ha tsona. Ke utlwe hore ena e bitswang tlhware e hlasela batho ya baja. Ke utlwe hore e bitswang mamba le yona e hlasela batho, ha ke tsebe na yona ha e mo bolaile mo etsang. Empa rona dinoha tsa rona Lesotho mona, ke mang ya kileng a hlaselwa ke noha Lesotho mona? Hae, tsa Lesotho ha di hlasele batho, fela di loma batho ba kenanang le tsona. E dula mane thabeng tlasa mafika, wena o ntso phikolosa mafika, wa utlwa hore le wena motho ha eletsa tulo ya o tshwanela hore o ile yena. Akere ha o ile meeding ya masimo mane o ntso o kgwasa ditadiwa e le yona mo e jang teng, o tla kopana le yona se tla e utlwile ka mahlong. Hobane o etsa jwang? O kenana le dijo tsa yona.
e le ha eba o lo kgwatsa ditayolo ka se ke le se kgwasi tjena o tswalle o se ntse tseba gore monga mono teng o tle se ka ga o khutla kwana e o lori ebe o re baloi o etseletsa baloi go baloi ba o entse baloi empa e le wena ya fihlileng a etsa a kgathatsana le noa jwalo ka eno ya ntseng a phikulo sa ma jwa go lo ha ha le saka jwale le ha saka le le ntlo ya no e le ntlo ya pepe le ntlo di phikulo ya o a ke e le gore dintho tsohle tse bonwang ka mahlo tse jang ka tsela eo re tsebang gore dintho di ja ka tsona ka ntle ke sa modimo seboko ke sa modimo ho ke wa modimo mme modimo o na le lebaka la hore ebe o re entsa kere jalo ho thwe o re entse ka madi o entse mefuta yohle ya batho ka madi a le mang ho aha sebakeng sa lefatshe lohle madi modimo o a tlisitse ho rona ka tsela efe na o re pompetse madi tjena tjhe re a tseba hore re moloko o tloang tshimong ya Etene ho Atama mo modimo a neng a bopile ka lerole la lefatshe ya ba o budulela moya letsopeng leno la neng a le bopile ya ba letsopa leno le fetoha moya o phelang e leng hore madi hantle ke bophelo ba phoofolo Bebele e tjho jwalo madi ke moya wa motho re mmoa kere e leng hore ha o thwe motho e se e le setopo ha o thwe motho o se a shwele ke hore moya ha o sa le yo mme ha moya o ba siyo le madi a ba siyo di tsamaya di le pedi dintho tse moya le madi di tsamaya ho motho kaofela ha re na teba ka ditaba tse buang ke bahlalofi tsa biology tsa hore na ka hara methapo ya madi ho etsahalang re nke ka bokgutshwanyane ba tshebeletsong mona fela ka hore ha madi a emisa ho tsamaya le phefumoloho ya motho ya emisa hona le batho ba rutilweng thuso ya pele ba o reng ha motho a na le kotsi jwale a sa phefumoloela fatshe a bonahala ka nna shwa mohlomong a tswile madi ba se ba tlamme madi ana akere se ba tlamme madi hore a se ke a tswa jwale o fumane hore ho tloha mona haeba hona le mokgwa wa ho mo tsamaisa ka koloi e mong o kganna koloi e mong o ntsa mo budulela moya kapa o budulela ka nkong kapa o budulela ka hanong fela motho ena o ntsa budulela moya ho motho eno ho fihlela a ilo fihla sebakeng sa kokelo bane ba sebaka sa kokelo le bona ba fihla mane ha ba mo tlosa molomong wa motho ena ba se ba mo faka dithapo tse wetseng di mo budulela moya a ke le ke oxygen le jwalo ya se fihla ba mo budulela se ka molomo wa motho yana e leng hore moya le madi di tsamaya mmoho ho phedisa motho le yona ya utlwana batho bana ba entsweng ka madi a modimo ka moya wa modimo ba beilwe hohle lefatsheng lentswe la modimo o tjho jwalo mme modimo o laetse mehla le meedi ya ho aha ha bona mehla a kere ke dinako e leng hore bane ba Europe bona ba file hore ka nako ena e be ke tlabule ya bona e le Maria bane ba botjhabela ba hole ba file hore ha ile ka nako ena e be ke bosiu ha gona ge gobe ha gona e le motseana bane ba ka bophiri ba bokwana nako ya bona e tjena modimo o re beile jwalo ka dibaka tseno mme o re behile le tseo re lokelang ho dija ho phela le ho iphedisa ka tsona tse ka hodima mobu le tse ka tlasa mobu akere ha ho le makatse na le bakeresete bana beso ha ho le makatse le bakeresete le ipalla Bebele hore ebe le na le madi a tshwanang le a makgowa le a matjhaeng hore ebe modimo o le beile Lesotho mona hore le phele Lesotho
ebe Lesotho le hlolwa ho le tswela molemo ho le tshwanelang hore ho tle makgowa Lesotho mona le tlo ba makgabunyane a makgowa a bitswa Matsete. Ebe ho tla ma-China Lesotho mona a tlo sebetsa Lesotho mona a etsa tjhelete e ngata le ka re fa mafofogetsane ho thwe ke Matsete. Ebe le alla hona bene le he difeme di ya kwalwa difeme ke tsamang difeme tse hobane ha ne di kwalwa e le tsa lona ke re ne le taba e utlwalang ya di kwalwa e le tsa beng ba tsona ho lla lona a difeme di kwalwa fela naha ke yana ha e le makatse ke taba ena ha e ba le dumela hore le fela le entswe ka madi a le mang le makgowa le ma-China e tshwanela ho le makatsa taba eno e se ke ya le makatsa fela ebe e le swabise hore na le batho ba mofuta ofe ha o jwale basadi ba Basotho ba bang ba bona ba tswa malapeng a borena bona bo bitswang ba ha Mokotedi ke bane makitjheng mane ba sebeletsa banana ba Foreisetata moo na ntse le nkutlwa hantle kore ha o thwe ke ba ha Mokotedi o thwe ke ba ha bo Letsiye la boraro ke ba bo Motlotleng ho na le ba o tla ba fumana ha o tsena noka ka moo ba sebetsa malapeng a banana ba batsho jwalo ka moo ba madi a tshwanang le a bona ha e le makatse taba ena banna ba seboko sa bo Motlotleng ba ntse ba lelega ka Gauteng ka mane ba sotleng ba matha ka ditutumeng ba matha ka mona le mane fela ba filwe naha Modimo o ba file naha ebile leloko la habo bona la ha Mokotedi le na le naha e ngata ho feta ya Basotho ba bang kaofela masimo le dintho tse ngata fela ba di siile kaofela ke bane ka mane ha e le makatse taba eo na ha e le swabise na ke yona ntho e bitswang moetsa dibete ya hore re Modimo a o file dintho hore o phele o iphedise o phedise ba bang ka tsona ebe o tlotla o di nehella mefuta e sele ebe mefuta e sele eno o lla ka hore e ya o sotla lefatsheng la hae e ne tena e tla eno moo bane na ha se lona ba fa mefuta eo e sele dipolitiki tsa ho sebetsa Lesotho moo na ha se lona ba fa mefuta eo e sele di-passport tsa Lesotho moo hore e bitswe Basotho na ha se lona ba batlang di-license tsa dikgwebo ebe le di fa mefuta eo e sele hore ebe yona e hwebang moo e re ha molao hore e tswa ha ka hara kgwebo ebe o ra mpa nna ke hirile ha se haka kapa ke hiruwe e mong a tla ba re nna ke hiruwe ke ntate Rapailwane o go so hlana to ka mena ga ha o le ka China leno ka nnete jwale bana ba ka ba tlo bolawa ke tla hore ke ntho mofuta empa le madi a le mang le entswe ka madi a le mang le bua ke hae bolate le bua ke no bolate le babedi mme le pekolwa ka dipidisi tse tshwanang empa ha o se ho bua butabeng ya boinahano ha di nahane ka tsela eno e tshwanang ha ditaba tsena di le tjena di re tlisa ditabeng tsa moprofeta Esaia. Moprofeta Esaia o bua ditaba tsa batho ba sokodisang. Batho ba sokodisang ke ba tsebang ntho e nepahetseng fela ba sa etsa ba etsa ho ka thoko ho hono ho nepahetseng. Ntate Mokone o qeta ho bua ka batswadi ba rehang bana ba bona meleko le disatane. Ke tlatseletse ka hore ba re ba ikamoha
botswadi ba bana ba re ngwanenwa ke wa sejwalejwale, ngwanenwa ke wa ditokelo, ngwanenwa ke wa 2000. Akere jwale ngwane wa tswalwa ke wena e le gore ke wena 2000. Akere sejwalejwale ke wena gobane ke wena a tswetseng ngwanenwa. Akere seterata ke wena ha o re ngwanenwa ke wa seterata, bana ba seterata. Esaya o re kgalemela ditaba tse tshwanang le tseno ka gore ke tshepile Jehova ya patetseng ntlo ya Jakobo sefahlego sa hae, ke beile tshepo ya ka ho ena. Tshepo ya hao bakeng sa ntlafalo ya bophelo ba hao le ba lelapa la hao, setjhaba sa hao le setjhaba sa haeno, go tshwanela go be le moo o e behang. Batho ba beha tshepo tsa bona dinthong tse makatsang. Bona jwale re saletswe ke dikgwedi di se kae re ya dikgethong. Batho ba beha tshepo ya bona ho ba politiki hore ho na le ntho eo ba tla ba etsetsa yona. Ba be ba e behe ho ba politiki ba e soka ba bonwa le mabaleng a dipolitiki zane le bona. O tla o sa fela pipi a sa ga nna ha ke fihla mona nka le etsetsa ka hore le ka hore. Batho bana ba entseng matsoho a bona masoto, ba o dikelello tsa bona o sa tsebeng na ke tsa mofuta ofeng, ebe ba se ba kgolwa hore motho eno a ka etsa theno ya reng a ka etsa. Ha o mo botse le o mo botsa ona o re o tla etsa ko ga ba yona ntse le jentse go bona ke ntse le mpona bo ntate le bomme ko ke re nka etsa batho ko ke re ke tla etsa. Jwale e mong hore ho lona a tjhelete ya metsi ya dihlaba e ngata bo e lekaneng hore e ka fa e mong le mong milione ho lona. Motho o mong le mong o ipona a sa na le bokae gore motho ya soka ba le sekete ka letsohong la hae a jwetswa go tla ba le milione, o bone ka o tla etsang kae? O se ke re hae ba ka ba le yona o tla etsang kana gore o tla etsa eng ka yona milione e? Morwetsana hore o jane e le pele a tseba lentswe la Modimo, tjheletane ena e nang le yona a ka ba se nyametswa go epa ka la bone o re ka be se di siyona. Ho tlile ho na le batho ba jwalo ba fumanang tjhelete ena ya ho betjha e bitswang loto, selemo se fela milione tse supileng, milione tse 10 di le siyo. A ke re loto e betjhwa ke motho e mong le mong fela, yo le jwalo di tla fela tswa di siyo. Ntate mong o na fumane taemane e ka lehe la kgoho thabana morena mana ha ntse a tjhela o jwile o so ntso ho bua fela pale ya motho ena o kile a ka ba le tjhelete ena le monadimo ho ba le tjhelete e ngata ka nako e le nngwe ha hona molemo o mokalo jwalo ka ha batho ba naha re lokela ho phela ho ya ka moo Modimo a phedisang ka teng. Modimo o qala ntho enngwe le enngwe ka thokolana e nyane. Peo ya mosetareta e wela mobung, e nka nako e tla e nka ho fihlela e fetoha sefate se behang ditholwana. Ha o bona difate tsena di le ngata maseru mona le dibakeng tseo di bonang teng dinokeng mona o tletse mebuane, ha se ntho tse ileng tsa etsahala tsene di etsahale ha ngwe ke tsa pele tsa tshimolong tse Modimo a neng a difate ha di ba teng ya ba di ba teng, hona ha o be teng ha ba teng, hona ba ka morao mono ho hong le ho hong ho se ho hlaha ka peo e nyenyane e tla le hole ebe kgo ra utlwana ke e ka ba ke semela e ka ba ke ho phela ho qala ka ntho e nyenyane. Mme re lokela ho beha tshepo ya rona ho Modimo, re se ke ra e beha bathong.
re behe kae e seng ho mang e seng ho batho ba politiki re naheng e buswang ka dipolotiki ba tla ba teng o rata kapa o sa rate ba tla dula ba le teng fela ya hore bapolitiki ba wena ka kotloloho hona le ntho o tla e fumana o wena ka kotloloho ebe o tlohela modimo o tlohela ho sebetsa hore ke ilo kgetha ha ke kgethile tla kopana le yona hore ke kgaole monwana o kgaole o kgaole bonang ke nna enwa le bana bao Jehova a nneileng bona hore re be dipontsho le ditshwantsho Israeleng ka taelo ya Jehova wa makgotla ya ahileng thabeng ya Sioni. Ha o tla kereke o tla modimong ke nnete modimo o hohle fela mona kerekeng ke mo modimo a leng mokae a leng mongata a kere mona kerekeng modimo o mongata hobane lentswe la modimo le re o ka re o rata modimo jwang o sa rate ngwaneno eo mo bonang ka mahlo e leng hore motho eo mo bonang ke botho ba modimo hobane modimo ke moya a kere ha o mo bone tje modimo o mo bona motho e mong o mo bona ho lerato mang mme o mo bona ho lerato ditsietsing le mathateng a hae jwale o etsetsa ena ka mohau le ka letleko ha o etsa jwalo ho thwe o etsetsa modimo mme modimo ona o sa o boneng o hlohonolofaletsa ketso eno eo o entseng na re a utlwana e leng hore ha re tlile mona ka le 10 tjena ka le 20 re le 100 o wa bona hore modimo o mongata jwale mamazidi o bona modimo o mongata ka mo e leng hore ha o tlile ka mona ka kerekeng o tlile modimong o mongata jwale o tseba o bona ena o bona ena o bona ena o bona ena a ke o bone thabo mme o tla re jwetsa hore ke thabo e kae mahodimong ha Moshe a sa a matha dithoba a aperetse kgutedi tse tsela a ke re o tla utlwa diatla tse ka hara kereke a ke wa bona modimo wa o le mongata modimo wa o le mongata empa hana a le ha mo kwa le tla ba ena le bana ba bo fela ka lebaka leno ho a nepahala baratuwa ba ka re tle le bana ba rona kereke ha o ema mona o eme le bana ba hao ka pela modimo hore modimo ke nna ena le bana bao hobane bana bano ha se ba hao ba mpa ba le bodiseng ba hao ngwana kwa modimo monna kwa modimo motho e mong le mong ke wa modimo mpa o ka dimena fela hore a dula hao mona bitswa monna hao a bitswa mosadi ya hao a bitswa ngwana wa hao tlohong le bana ba lona kerekeng ba holele lentsweng la modimo hona le puo ya Basotho e reng namane e holisetswe jokong ha ba re ho lona botsisisang ba nyollang bafu le dinohe tse tutang tse wewetsang lempe le re hleka setjhaba sena na hleka setjhaba ha sena ho botsa modimo wa sona na hleka ho ka botswa bafu taba tsa batho ha o sa le bana ba hao kereke ba tlo utlwa lentswe la modimo dikolo tsa rona di se di sa ruti Bibele e se e rutwa dikolong ka kgetho ya titjhere e ka bang ya kgetha kapa boto ya sekolo kapa beng ba sekolo hore sekolo se rute Bibele bana ba hao ba keke ba tseba taba ena ya hore bona le makgowa ke madi a le mang
bona le ma-China ke madi a le mang, mme ba tshwanela bona ba sebetse ba tshepile Modimo gore Modimo o ba file madi a tshwanang le a ma-China, mme ba tshwanela gore ba sebetse ka thata ka dikelello tsa bona gore le bona ba hire ma-China. A kere o a fosa ke poso go hira le China, o le hire. A kere ha eba o rata monna wa le China o monyane, e seng e bontsha ho etsa ntho tse bohloko fela ka femeng ka moo. Ba re jwetsa batho ba sebetsa difemeng mona, nna le etsa le ma-China ka moo. O lenyane le China ya ba lenyane, o rata le China. Ma-China ba Basotho bona ba nya le ma-China ke ha ba nya le makgowa ke ha e ka re ke kgaitsedi tsa bona tse nyalwang ka ntle la bona ha ba nyane ka mona. Ke hobane ba ikgella fatshe le banana ba Basotho nahana hore ha a nyetswe ke di-China jwale e se le mohlomphehi, ha a nyetswe ke lekgowa e se le mohlomphehi. Kgaitsedi ha yona e sa ba nyana lekgowa kana ke tla nyala mohlomphehi. Tlohong le bana ba lona kerekeng ba hole ba se ba ntse ba utlwa lentswe la Modimo, ba tsebe ho tseba bona le China bona ke moshanyane e mong ke ngwana le mong jwalo ka nna, ha bona lekgowa bona ke moshanyane e mong ke ngwana le mong jwalo ka nna. Mme ha e ba monna ebe ke banna ba le babedi, ha hona mohlomphehi ho e mong. Nthena ya hore moriana wa Mosotho ke lekgowa e tle e tsebe ho fela. Taba ena ya hore moriana wa lekgowa ke wa Mosotho ke lekgowa ke taba ena ya batho ba hodisitsweng sekafo. Kafore ke motho e makgowa a mahuru a reng o ka tlaasana ho lekgowa o ka hodimo ho phoofolo, o dipakeng tsa lekgowa ke phoofolo e tsebang ke phoofolo e tsebang. Bana ba lona ba tla qetella ba kenetswe ke meya ena ya baloi bana ba o tla fumana hore ha o na le bothata o ya ho bona ba ilo o sebeletsa, ba o sebeletsa ka ho botsa batho. Masapo a tse jwang etsho, masapo a tse malaola e bileng hantle, masapo a tse shweleng malalei e le hlabisa ditlhong ate mokodi e bue hantle. Masapo a tse shweleng a etsa wang a laola ba phelang. O tla qetella o ile ho batho ba ilo sebetsa ditaba tsa hao ka ho di botsa ba shweleng fela wena o phela ka madi a Modimo, ka wena ka mona hona le madi a Modimo. Hona ho shweleng ha ho sana madi a Modimo ho hona moo, ke setopo ke masapo ke phepho. Hleka setjhaba ha se na ho botsa Modimo wa sona na setjhaba ha se na ho botsa Modimo wa sona na. Jesu Kriste o re ha o na le ditaba, o na le bothata, o ye sephiring ka moreng ya hao, o ikwalle ka teng, o bue le ntatao ya mahodimong, o rapele ena, o mo jwetse mathata a hao. Sefela se re lekunutung le morena o monate ha kakang. O ya lekunutung le Modimo, o ilo bua le yena teng, o ilo mo jwetsa ditaba tsa hao Modimo. Ka Laboraro la beke enngwe le enngwe dikerekeng tsa setjhaba sa Modimo ho na le tshebeletso e bitswang ya thapelo ya Anna mosadi wa Elkana, e theeletswe Modimo hore mosadi eno Anna bonyopeng ba hae ba nako e telele ha ka banna ya ho ba peresita, ha ka banna ya ho ba profeta, ha ka banna ya dingakeng. O ile a ya tempeleng a fihla a bua le Modimo teng, a re Modimo ha o ka mpha ngwana e le moshanyana ke tla o buseletsa.
ya ba modimo o utlwa taba ya hae. Wena ha ona le ditaba tseo tsa thokolosi eno ha o ntso mathaka hohle mo. A di thokolosi ena ke ya bona batho ba le bontseng o matha ho bona. Ha o tsebe hore Basotho ba re moleko o ntshwa ka o mong. Ha o e tsebe taba eo. E tlile ba na le ditokolosi batho ba. Ha ba ile ba o thwasa ba bona hore ena re ka ja ka ena ba o hlaba ka enyana. Ha o duba jwale o tsebe ho ya ho yena jwale ha o fe e kgolo e tlo tlaelele ka ele enyane e bentse e tsamaya jareteng moo. Jwale o baletse hore ka mora nako e itseng o tlise kgomo ka nako e itseng jwale o tshwanela go dule o ntso lefa hobane ha o so sa lefe jwale e tlatsa o tla ba e tokolosi yane e kgolo a boela kgotlise yane e nyane hape yane. Lemo tse 20 mosadi ya gwabala ke thokolosi ke ntho eo ke ntho eo tlohang ho ba botsang bafu ha re ba le hantle ha ba ka re ho lona botsisisang ba nyollang bafu le dinohe tse toutang tse wewetsang le mpe le re ho bona hleka setjhaba ha sena ho botsa modimo wa sona na hleka ho ka botswa bafu ditaba tsa ba utlwang na. So bothata ba hao o buisa ho modimo ka thapelo. Ka Laboraro le leng le le leng ha mathata le mona qwatsaneng ho na le tshebeletso eno eo tlang o tlisa ditaba tsa hao modimo ka thapelo. Ha hona motho a tla o beha matsoho mona a khumama ka nqane wa khumama ka nqena wa khumama ka nqena wena o tla sebakeng sena se hlohonolofaleditsweng modimo hore o tlo tla o beha ditaba tsa hao ka thapelo. Mme ba bangata ba fodile ba bangata ba tlile ke hopola e ngwana go ipolaya ka kwaleng ka mona taba eno ya hae ile ya fela. Ke nahana hore ha ke buile tjena e tla ke be ke itse letho ntate Mokone le Phuthego. Taba ya rona ha ke ithetha ka mantswe a reng re batho ba phelang hobaneng re na le madi a modimo ka hare ho rona, mme madi ana a ka hare ho rona ke madi ao makgowa a nang le ona le ma-China le mefuta e meng. A ke re ha hona letho le banang le lona le betere ho feta leo re nang le lona. Phapang e teng ke boinahano ba rona ba ho rata hore ha re na le ditaba tse re imelang bakeng sa hore re diise ho monga madi ana a ka hare ho rona ya re fileng lefatshe. Ebe re tsamaya re ya ho batho ba reng ba profeta ba reng ba noa ba ilo re jwetsa ba tla re jwetsa hore na bothata ba rona ke bofeng. Ha ke so ka ba ke utlwa mosadi ya sebetsang femeng kapa monna a sebetsang femeng e reng ha ana le bothata a ile bathong bano ba hae bano ba reng ba profeta baloi bano ba reng ba noa ba etsa dilo a tla mo file moriana wa hore feme bebe ya hae so mo utlwe kapa o teng ke mpeta ba di patetse nna empa modimo yena a ka etsa hore feme ya hae baloi bana ba etsa hore feme ebe ya hao. Baloi bana ba etse hore morafo wa letshenyi ebe wa mang? Wa Basotho. Morafo wa Mothai ebe wa Basotho. Morafo wa Kau ebe wa Basotho. Empa modimo o re file madi a tshwanang le ya modimo. O bile o re abetse naha e nang le taemane le metsi le mobu le tse ding tse ngata hore re phele ka tsona. A re etse jwalo re lla ka mokgothu
re lla ka Thabane, re lla ka Mosisidi, re lla monga sefofane ka Modimo, re lla ka Matekane. O tla lla o tla bo re hobaneng o hana ho utlwa lentswe la Modimo le ho etsa ka lona. E se ke qetile jwale ke hopola taba e ne ke na le yona sa ke na le yona ya batho bana ba ratang ho porofeta. Ho na le batho ba ratang ho porofeta, ko batho bana ha ba sa re moporofete ba re ntaole gore wa bona batho ba ba porofeta le ba laolang ba ja monate batho ba ke hore ntho ditlhong tsena tse haesale ha mosadi ya ke go pa moporofete jwale o thwe wena o lelekuwe mo no sebetsa teng hobaneng o no tshaufa le monna moo. Ha mosadi ya mono a o kgalemela ya ba o motsokela setulo jwale hona tjena o balla o gola o lapa jwang jwale wena o nka banna ba batho e ga basadi ba bona ba bilela ebe wa ba sokoletse. Ako o bona taba tse ke tsa ka ba di tseo Modimo sephiring jwale se re mo tseba kaofela re mo bole wa eo ha o ka ba mo hira jwale o ka monna a na e mongwe ile a thuetsa wanna e mong le yena o ile a jwetswa taba tse bohloko fela di jwetswa fatshe le yena kaofela a taba ke hore wena ha o na le ditaba tseno ke tsa hao di tsebwa ho wena. Haeba o na le boetsanyi ba o rata banna ba basadi ba o hirileng a ke go wena tsebang taba e mme lentswe la Modimo le re taba e fosa etsa ke a ke re taba go fela we se dirile le Modimo o batle hore Modimo a o thuse taba e le go a ke di ngata ke be ka diqeta ka dita ha ke buile tjena ha ebe ke buile ntate Mokone o tswele pele ka tshebeletso